Sangkaan kalau dalam bahasa kita yaitu mindset. Mindset kita dan mindset para ulama ini sebenarnya adalah berbeza. Begitu juga dengan mindset kita dengan mindset orang yang kaya, orang yang jutawan. Apabila kita ingin belajar untuk menjadi orang yang jutawan, pertama sekali yang mereka akan ajarkan sebenarnya bukan untuk terus cari duit, tapi yang pertama yang mereka akan ajarkan yaitu ubah mindset Anda, ubah sangkaan Anda. Apabila cara pandang kita berubah, maka hidup kita juga akan berubah. Di sini saya akan berkongsi potong hadis diriwayatkan daripada Wasilah. Sungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku mengikuti sangkaan hamba-hambaku kepadaku. Bersangkalah padaku apa sahaja dia kehendaki. Apabila seseorang itu menyangka dengan sangkaannya, maka apa yang dia sangka itu dia akan dapat. Seorang itu dia menyangka dengan baik, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan yang baik. Dan apabila seorang itu menyangka dengan tidak baik, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan perkara yang tidak baik tersebut. Kalau dalam kata lainnya, kita punya kehidupan ini sebenarnya adalah ditentukan oleh kita punya mindset, kita punya sangkaan. Dan itu sebenarnya adalah asbab syalah. Dan sebenar-benar kita punya penentu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, dalam menghafal Al-Quran, seorang pelajar itu akan diuji dengan ayat Al-Quran. Seorang pelajar itu berkata, alamak, susahnya hafal ayat ni, sebab tu belit-belit, susah mau diingat. Dan sebenarnya kan itu adalah mindset, itu adalah sangkaan yang tidak baik sebenarnya. Lepas tu kita akan ubah kepada mindset yang baik. Sebagai contoh, alamak, mencabarnya ayat ni, aku tahu sebab apa mencabar ayat ni, sebab Allah ingin menguji kesabaranku. Coba kita berfikir positif begitu. So apabila kita ingin berfikir positif, kita mindsetkan positif, maka semuanya Allah Subhanahu wa taala akan berikan yang positif juga. Allah Subhanahu wa taala akan mempermudahkan segala urusan menghafal. Okey, kali ini saya akan berkongsi sebuah kisah, yaitu terdapat sebuah kampung yang mana sebuah kampung ni di setiap rumah tersebut mempunyai harta mereka, yaitu haiwan ternakan mereka sendiri. Dan setiap rumah tersebut mempunyai 3 jenis haiwan. Anjing, yang kedua ayam, dan yang ketiga adalah keldai. Pada satu hari Allah Subhanahu wa taala menguji sebuah keluarga yang berada di kampung tersebut. Allah Subhanahu wa taala menguji yaitu dengan mematikan semua haiwan ternakan mereka. Terusnya anaknya berkata, "Wahai ayahku, semua haiwan kita telah mati." Ayahnya pun berkata dengan tenang, "Insyaallah khair." InsyaAllah semuanya baik. Sebab apa? Apabila Allah Subhanahu wa taala tentukan sesuatu, maka semuanya yang terbaik, kata ayahnya. Pada satu malam, datanglah sekumpulan penyamun. Maka apabila penyamun ini datang ke kampung tersebut, mereka menyamun semua harta-harta yang terdapat dalam kampung tersebut. Bukan hanya harta yang mereka rompak, malahan penduduk kampung tersebut juga mereka jadikan hamba sahaya. Dan semuanya tidak terselamat kecuali keluarga yang mati, dorang punya haiwan ternakan tu. Keluarga tersebut terselamat. Ternyata penyamun ni mereka masuk rumah yang ada haiwan saja. Jadi dong fikir, oh kalau rumah ni tiada haiwan, adalah orang kan dalamnya. Jadi dong tak masuk. Dan itu semuanya adalah berkat ucapan daripada ayahnya. Apa yang dia cakap? Semua yang Allah tentukan, semua yang Allah rancang itu semuanya adalah yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah pun memberinya, mengganjari mereka yaitu dengan positif juga, dengan menyelamatkan mereka. Tapi kita sebenarnya tidak tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum." Kadang yang tidak kita suka itulah yang terbaik buat kita. Wallahu taala alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.